Kami persilahkan kepada anak-anak kami. Inilah penampilan TPA TPSA Baiturazak yang dipimpin oleh Bapak Razali dengan guru serta guru-guru lainnya, yaitu Silek Minang Bugih Lamo. Kepada anak-anak kami persilahkan masuk ke lapangan. Irfan, siapa Irfan? Perhatian. Seprot. Matrot. Gaprot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lah, pado malam kini ko, awak mulai ngaji sabalah siko. Kami mulai ngaji, kami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. latihan silek, nak. Kami buliah pulang. Mak! Mak! Oh, Mak! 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 Oh, Mak! Mak! Si Tutu ado mangaji, Mak. Baa kok sasak bana ngok, rangok nampak dek Mak ko ha, dek ah. Si Tutu ado mangaji, Mak. Si Tutu di ma ko? Ado mangaji tu, ado basilek gai si Tutu, Mak. Ah, di ma nampak dek Yuang, Nak? Iyo, sadang bajalan tu nampak dek awak ni. Dia mangaji Yuang situ? Iyo, Mak. Iyo bana lah ko ha. Bana, Mak. Ah, kalau iyo Yuang amuah mangaji di situ, bisuak Amak saran ka situ deh. Ah, lah, kini pai wak lai. Jadi, kini ko awak sudah nyo ka siliak dulu. Bisuak ko malam awak mangaji, jan lupo nak. Lah, ini pulang-pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ka pulang pulo ko? Ah, iyo, Tek. Ah, iko mangko, ambo ado kaba baiak ka Uku. Ah, masuak lu, Tek. Ah, iyo lah, Bo. Ungku, tujuan ka iko mangko, kapatang andak ambo taranga dek inyo Ungku maaja mangaji di siko samo basilek keceknyo. Sudah tu keceknyo suaro-suaro anak Ungku di siko yo bana rancak-rancak keceknyo, kecek anak ambo ko Ungku ah. Sudah tu inyo pulanglah ka rumah, sasak-sasak angoknyo nyo mangecekan, inyo nio bana di siko mangaji jo basilek. Iyo tu, Ngku? Lah baa, Tek, kalau lai WA surang nan dak? Itulah, baa, Yuang, iyo bana buliah mangaji di siko ko? Iyo, Mak. Iyo, kecek ko, Ngku, ah. Jadi, lah baa, Tek? Kalau iyo itu, Ngku, apo saraik e di siko untuak mangaji jo basilek tu, Ngku? Saraik e, disuruah aja anak etek ko tibo mangaji jo basilek tu, Tek. Kalau masalah pakaian mangaji tu, apo se tu, Ngku? Pakaian e pakai muslim, kalau basilek pakai baju training. Kalau mangajinyo jam bara mulainyo tu, Ngku? Tu kalau basilek ari apo sajo tu, Ngku? Kalau mangaji, magrib basamo juo sampai siap isya. Kalau basilek, Minggu pagi, Rabu malam. Nah, ini taranga dek Uyuang tu nak apo kecek Ungku. Ah, kini ko Ungku, anak ambo kan lah ambo sarahan ka Ungku. Tolong Ungku tarimo, tolong Ungku ajanyo Ungku yo. Nyampang misal kok mada, kok karengkang, ndak baa nyo di hariak do yo Ungku. Lah, untuak itu ambo baliak dulu ka rumah Ungku. Nah, makasih banyak yo Ungku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Nah, kito mangaji ko, awak lanjuikan juo samo latihan silek. Adil, ado kok buka, Adil? Nah, sini latihan silek, Adil. pulo ibak. Afan mudha'afa. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun narallati u'iddat lil kafirin. Wa ati'ullaha war rasula la'allakum turhamun. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sudah manga awak batiko tadi ko? Ma kawan-kawan awak yang lain? Ah, kini Ungku maagiah panyarahan ka Fadil saketek, Fadil. Namonyo mamakiah, Fadil. Dalam mamakiah ko, Fadil dapek malatiah jiwa jo mental Fadil tu. Ah, bagi urang yang maagiah Fadil dalam mamakiah tu, dapek amal jariah dan bagi Fadil yang manarimo mamakiah urang tu pun bisa manjadi bakal untuak manuntuik ilmu agamo. Baa Fadil ni, namuah Fadil malakukan minggu bisuak tu. Nah, jikok itu dapek Lah, kini awak pulang. Kama samo ko? Ado urang lega. Lega, ya. Ado nampak dang motor? Ado nampak dang. Mana ado nampak dang? Aden mau lega nampak dang. Ado duo ampek macam tu. Ang ado? Talua. Dia ado tiang miliar. Lah, tadi malam ya. Iyo, nang. Masuak. Wang li minang. Alah, kan. Yo, sapartai wak tu. Mang tadi kau? Iyo. Manga sampai sinan? Baa lah aja deh. Pitih ni sibu matuih nyo. Makasih, Matuih. Sibu matuih mah. Alah itu doh. Kini pitih ni abih. Ang cari kini pitih ni lah. Caro ai. Ang minta pitih urang. Namo ge, Wak? Paso, eh. Ya, paso sepeda ni lah, Wak. Waang baduo mah. Lagi yang. Alah, pai lah, lai banyak yang bincang. Dia tembus, Pak. Betul lah. Tu, preman. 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 Kok sengaja tadi makan? Dakek mi, eh, dakek mi, eh. Itu anak kecil, tak ada ni. Pas ko mik, Pak. Mik. Mik. Ndeh, kama lah pacah tadi, kalau sanjo lo iyo, apa ni tu, buang. Utang, ambiak tu lah. Ang jaga ni, itu makan tadi kau. Nak, Dun, bayia dang. Kecek 100.000, nak. Ndeh, banyak lah, sekarang 100.000. Baco, kau pajalan murah 1.000, yo. Alah, sakian. Main anu lu, minum-minum lu. Ndeh. Sakian, ah. Sakian. Ah, kuda alo ka jauh. Sudah ditukar dek pakiah. Baa bukan pakiah? Dia minta pitih. Tadi tibo di gang, dia bajual lah lapang, ah. Tu lapang tu ka dipangang. Duit dana. Wah. Tu. Bang, bang. Sasanguang. Yo, sasanguang. Ah, dah itu doh. Beko malam, wak susun rencana. Bisuak buka pagi atau ka sinan. Siko. Ade, di lapau biaso. Ade nah, lalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma kawan nak yang padusi ko? Ado nampak dak di lua tadi dah? Ni mangaji dak lai? Apo tu, Den? Patang ado kajadian, Buah. Oh, kajadian ni, Den. Patang ado gaduah pareman ko. Yang partamo, gapuak ciek kuruih ciek. Yang kaduo, kuruih samo kuruih. Yang gapuak ciek kuruih tu, diminta piti wak tu, wak namo ado lawan lin ado tu. Yang kaduo, manggaduah anak gadih, tu tolongan, itu, lain apa tu, Ungku? Ah, Den. Di sinan Ungku baguno basilek, Baden, untuak ka paga badan, samo untuak manjalankan amar ma'ruf nahi mungkar. Ah, bisuak ko, kalau tu, jan sampai-sampai lo awak maambiak dulu nak. Lah, ni untuak baliak sampai tu nak. Lah, kini ko awak mangaji basamo. Lah, baliak mangaji. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallah. Oi, manga dalam kau? Kalua. Kau kalua kau. Pareman yang digaduah patang tu, gua. Nah, Batin. Tahu urang tu mah, gua. Lah, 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 Batin. Ado tujuan tu masuak kami ka, Kak? Tahu muka kia. Awak mambaleh dendam, Kak. Oh, gagang-gagang tari, kok. Dah. Pelang lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, kini ko awak mulai mangaji basamo, ya. Lah, mulai mangaji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli lirabbika wanhar. Assalamualaikum. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Insyaallah, Raden. Kami je lai. Oh, tidak, ya, Raden. Oh, tidak, ya, Raden. Apo bana jo mai ko? Awak ado ka babaliak. Babaliak ko. Lagak ni buka tu, sampai lai. Ka babaliak tu, insyaallah malah. Apo jo mai ko? Makasuik dan kadatangan kami mai ko, Ngku, jo bapaja ko, Ngku. Maminta maaf, Ngku. Karano lah mampuka pakiah Ngku, Ngku. Baru, Den, den minta maaf, Den. Kalau lai ka elok, indak ado, Ngku, kalau ka jahek, entahlah. Ini sabananyo ubah je ko. Ini ambo pakiah ambo, ambo baliak, ambo agiah jo kasempatan sakali lai. Dek wakatu singkek, Ngku, awak dah tasasak lo kami tadi, Ngku. Kami mampamik pulang, Ngku. Samo kalua ajo.